Iticé le Tarlach Mac Con Midhe. D'imigh Odysseus ar fán ag Iticé d'fhág róshlán. Bhí cogadh dearg uaidh gan sos, cathair na Traí a léirscrios. Is b'fhada é ag teacht ar ais, 20 bliain ar díth dúchais, mar bhí sé 10 mbliana thoir is 10 mbliana ar an Mheánmhuir. Ach anois go bhfuil sé ar ais is é sa mbaile dúchais, tá leadrán air, tuirse croí, is dúil bheith arís mar fhánaí. Ní deirim nárbh fhiú dó teacht, sa dúiche féin tá draíocht. Ach is é ag seoladh na dtonn, chonaic sé a dhóthain fearann. A shean-Odysseus na mbrón, ba tusa éan an anró, is fiú gan fáilte na bhfear, bhí dea-chríoch leis an aistear. Ag an Mheánmhuir d'fhágais slán, níl áit ar domhan mar d'oileán. Ach imeoidh tú uaidh go fóill, tá sé beag is an saol ollmhór. Is ar do thuras, a fhir ghlic, feicfidh tú oileáin go minic atá chomh taitneamhach glas le d'oileán dúchais iathghlas. Na cairde sa mbaile a d'fhan, an dúil sa siúl ní thuigeann, ach is é tuigfidh tú féin agus tú ag seoladh an aigéin.